Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕмӕ уал рӕсугъд сӕрдыгон райзаст райсомтӕ сӕуӕд. Алинӕ, алхатт уыцы иу ныхӕстӕй куы райдайӕм нӕ равдыст. Уӕдӕ куыд Идар? Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн арфӕ ракӕнын фӕхъӕуы. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд ӕндӕртӕй райдайӕм. Фарн уӕм бадзурӕд ӕмӕ фӕрнӕй дзаг ут, афтӕ хуыздӕр у. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уӕдӕ ма ноджыдӕр райгонд ут уӕ райсомӕй. Хорзӕй уыл цӕуӕд, алы бон уӕм райсом хорздзинад хӕссӕд. Ер та ма уымӕй хуыздӕр. Ӕмӕ уӕд нӕ равдыст райдайӕм. Лывза вкусный? Хӕрзад лывза. Жгучий. Сужак. Соленый. Сӕхджын. Сладкий. Адджын. Кошка маленькая. Гыццыл гӕды. Дом большой. Стыр хӕзар. О, мӕнӕ Алина, ирон ӕвзаг хорз зонын. Дызӕрдыг дӕр ма йыл ма кӕнын. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ къухы цы чиныг и, уый мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ тынг ахсджиаг у. Ды дӕхӕдӕг афтӕ нӕ хъуыды кӕныс? Ӕрмӕст чиныг нӕ, фӕлӕ ма йӕ ныффыссӕг цы куыст кӕны, уый дӕр. Базонгӕ дӕ кӕнон йемӕ дӕр. Дӕ хорзӕхӕй. Нӕ студийы уазӕг у Къацты Иринӕ. Иринӕ, алы бангас нӕм цу ӕмӕ дӕ райсомтӕ алкӕд дӕхи фӕндиаг уӕд. Дӕ райсом хорз, Иринӕ. Йемӕ райсом хорз, мол боны хуыздӕр арфӕтӕ ӕрцӕуӕнт. Цыма Куыд ӕхсызгон. Куыд дӕ схонӕм ацы райсом, кӕд мӕ ног практическое пособие лингвокультурный центр арта Осетинский дома Ирина Кадзева. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ разамонӕг дӕхӕдӕг дӕ нӕ ацы центрӕн? О, йӕ разамонӕг, йӕ саразӕг уыцы центрӕн ӕз дӕн. Уӕдӕ ма нӕ дӕ хорзӕхӕй гыццыл лӕмбынӕгдӕр разур. Цавӕр центр у, нӕ? Уӕдӕ? Зӕгъын, кӕд фыццаг фарстӕй райдайдзыстӕм классикӕмӕ гӕсгӕ. Куыд райдайыс дӕ райсом, Ирина? Идар, уӕдӕ цӕуыл нӕ фарстай? Цы дӕ хъуыддагимӕ фарстатӕм? Кӕнӕ уыцы фарстайӕн дӕр ӕртӕккӕ бынат уыджин. Хорз, Ирина, разурнӕн, цӕмӕй дӕ бон ӕнтыстджын рауайа, уый тыххӕй куыд хъӕуы райдайын райсом? Мӕнӕ цы хорз фарст, мӕ бузныг зӕгъын, алы ахуыргӕнӕджы дӕр ма алы цыфӕнды дӕсныйады архайджы фӕфӕнды радзурын ӕрмӕст йӕ дӕсныйады тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр исты царды тыххӕй. Афоныл куы схуыссын, уӕд мӕхӕдӕг афоныл райхъал вӕййын ӕмӕ ӕз бирӕ уарзын райсом, уымӕн ӕмӕ райсомӕй рӕстӕг вӕййы ахъуыды кӕнын, ацы боныл мӕ ахуырдзаутыл цы сын хуыздӕр радтон, цы хуыздӕр хабар саразон, ирон ӕвзаг чи ахуыр кӕны, уыдонӕн ӕцӕгдӕр ууыл фӕхъуыды кӕнын. Афтӕ нӕ мӕнӕ мӕм фарст ныффыстой ӕмӕ уӕд байдыдтон хъуыды кӕнын. Уарзын мӕ куыст, уарзын ирон ӕвзаг мӕм ӕцӕгдӕр цымыдисаг у. Парахатӕй-парахатдӕр ӕргом кӕнын, цы хӕзнатӕ дзы и, уый. Ер уӕд ӕнӕмӕнг аходӕн скӕнын. Райсомӕй къофи нӕ фӕцымын, нӕ уарзын къофи цымын. Бирӕтӕн у иу тыхтӕ чи радта, ахӕм нуазинаг мын нӕу, ӕз уарзын къофи фӕс уроктӕ цымын. Уроктӕ скӕнын, мӕхи бацӕттӕ кӕнын, ӕрӕсугъд кӕнын уроктӕ, мӕн мӕ фӕнды, мӕ ахуырдзаутӕм, мӕ адӕммӕ аивӕй рахизын. Иннӕтӕ хорзӕхӕй куыд бӕркадджын райсом дын райдауа дӕ журналисты салмӕ кофе салдӕр хуыпп ма кӕнон, уӕдмӕ нӕдӕр хъуыдытӕ ӕрцӕуынц, нӕдӕр бӕллицтӕ. Фӕлӕ дӕ ныхасы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, райсомӕй дӕ ахуырдзаутыл кӕй райдайыс хъуыды кӕнын, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ӕсӕг ӕрдзӕй чи рахӕссы, ты ахӕм ахуыргӕнӕг дӕ. Ӕвӕццӕгӕн дын мӕ ахуырдзаутӕ дзӕбӕх дзуапп раттиккой уыцы фарстӕн. Иринӕйы ахуырдзаутӕй иуы зонын, ӕмӕ хатгай куы амбӕлӕм, уӕд ӕм вӕййы мӕнмӕ ахӕм курдиат, цӕмӕй йемӕ ӕрныхас кӕнон иронау. Уый мӕнӕн фыццаджыдӕр мӕхицӕн тынг ӕхсызгон у, адӕймаг кӕй архайы йӕ мадӕлон ӕвзагыл ныхас кӕнын, зонын дӕумӕ сӕ ахуыр кӕнынмӕ, уынын цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ йын ис, абаргӕ мӕнӕ куы зӕгъӕм, уӕд бынтондӕр нӕ зӕрдта иронау. Ӕмӕ йӕм кӕй тырны, уый. Мӕ уд искӕнӕн банымайын дӕ ахуырдзаутӕй дын кӕй зонын, ахӕм адӕймагы. О, ӕз сын алхатт дӕр фӕзӕгъын, кӕм уат, кӕй зонат иронау чи дзуры, уый уыдонимӕ архайут иронау дзурын. Уымӕн ма иу хъуыддаг у урочы мидӕг иу сахаты бӕрц адзурын ахуыргӕнӕгимӕ, фӕлӕ куы ахизай, уӕддӕр хъуамӕ гыццылгай-гыццылгай хъуамӕ фӕлхатт кӕнай, цы дзурыс, цы базыдтай, ӕмӕ мӕныл адӕймаг сахуыр вӕййы ахуыргӕнӕгыл. Фӕлӕ хъуамӕ ног адӕмимӕ дзура ӕмӕ сын афтӕ дӕр фӕзӕгъын иуӕй-иутӕн бынтон хорз чи дзуры, уыдонӕн фӕзӕгъын, не рды телеуынадмӕ цӕттӕ дӕ цӕуынмӕ. Ага. О, о, сагӕй дӕр Ну, ма сӕ рарвит, ныффыс ма йын, ацы адӕймаг сагӕй дӕр цӕттӕ у. Ӕвӕццӕгӕн ма мӕнӕ ацы чиныгӕй хонӕм, нӕ пособие фыст у, фӕлӕ... О, мӕ гӕсгӕ чиныг ис хонӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕвдисӕн уыдзӕн. Нӕ, ныртӕккӕ мӕнӕ куыд уарзын импровизаци дӕр ӕй зоны. Ис нӕм ӕмкусӕг ӕмӕ тынг ӕнтыстджынӕй архайы, афтӕ артау судзы, артау. Исты хабӕрттӕ кӕнынмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ разы уыдзӕн ауыдтон ӕй ныртӕккӕ ам кӕй и, мӕ йӕм фӕдзурон. Ӕвӕццӕгӕн бацамонӕм Ирыстонмӕ кӕй ӕрцыдис, дӕ ныхӕстӕ йӕ уайтагъд бамбӕрстон. Ирыстонмӕ кӕй ӕрцыд ӕртӕ азы размӕ нӕ? О, мӕ уарзы дӕр ирон ӕгъдӕуттӕ. Йӕ равдыстыты дӕр равдисы, зӕгъӕм, куыд сты, куыд цымыди. Женя, иду загъта. Ждем, ждем. Ага. Цалынмӕ Женя цӕуы, уӕдмӕ куыд зӕгъдзынӕ ды, ӕнцон ын уыдзӕн бацархайын мын ацы чиныджы руаджы? Ӕртӕккӕ ӕркӕсдзыстӕм цас зонер, бынтон чи нӕ зоны ӕвзаг, уымӕн ацы чиныг уыйбӕрц пайда нӕ хӕсдзӕнис. Нӕ, ер, зӕй мӕхимӕ афтӕ фӕхонын, ай у куыд шпаргалка. Ерӕй фыццаджы скодтон мӕ ахуырдзаутӕй бирӕтӕ ныййарджытӕ сты. Ӕмӕ фӕдзурынц сывӕллӕттӕ иронау нӕ дзурынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ фӕфӕрсынц, цы ис бакӕнын, цӕмӕй сывӕллӕттӕ иронау дзурынц, уымӕн мӕ Мӕ ахуырдзаутӕ йеддӕмӕ сӕ хистӕртӕ, нанатӕ, бабатӕ уыдон фӕдзурынц иронау. Мӕ мӕхӕдӕг иу цалдӕр хатты федтон, нӕ гыццыл ахуырдзаутӕ дӕр урочы фӕстӕ куыд рацӕуынц, мӕ сӕ ныййарджытӕ семӕ иронау дзурын байдайынц, фӕлӕ уыдон байдайынц дзурын алцыдӕр иронау семӕ. Сывӕллонӕн дӕр мӕ хистӕрӕн дӕр цы нӕ радтай, уый дзы нӕй бадомӕн. Ӕмӕ мӕхинымӕр афтӕ хъуыды кодтон, куыд вӕййы уыцы хъуыддаг хӕдзары. Ныййарӕг куыстӕй ӕрбацыди, фӕлладӕй, мӕнӕ улӕфы, ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы сонт хъуыды фӕзындис, ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕ иронау цӕуылнӕ дзурынц, ӕмӕ рауай ма, мӕ йемӕ цыфӕнды дӕр дзурын байдай. Мой афтӕ нӕу, сывӕллӕттӕн зын вӕййы, нӕ йӕ фембарын, цы у, куыд цы хъуамӕ дзуапп раттон. Ӕмӕ та у Афтӕ хъуыды дӕм фӕзынди сывӕллӕттимӕ иронау адзурон. Байгом кодтон ис дзы алыхуызон темӕтӕ, мӕнӕ хӕдзары мидӕг цы фӕхъӕуы, уыдон. О, хӕдзары мидӕг цы хъӕуы, уый. Ӕмӕ йӕм ӕркасти, ӕмӕ сывӕллонимӕ абадти ӕмӕ сахуыр кодта ацы дзырдтӕ. Сдзурын ды мӕ фӕстӕ. Хӕрхистӕр сывӕллон чи у, йӕхи хъом чи у, йӕхӕдӕг чингуытӕ чи кӕсы, уымӕн та ис раттын чиныджы хуызӕн. Мӕ дзы ис мӕнӕ бынат фыссынӕн дӕр, цӕмӕй ардыгӕй ахуыр кӕна ныхӕстӕ. Берӕ у хӕдзары ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ ӕвзаг раттын. Бирӕ фӕрстытӕ дзы ис, ома Женя дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы рацу. Проходите, пожалуйста, присаживайтесь. Евгений, мы так вам рады. Вы прекрасно нам улыбаетесь сегодня утром. Рады вас приветствовать у нас в общей нашей студии. Ну, Алина... Давно я здесь не был. Даже? Кӕд Ирина ам бадыд, мӕм афтӕ фӕкасти уайтагъд, ома Женя дӕр иронау иттӕг хорз зоны. Женя, пару слов. Ну, бынтон автомо не понимаешь ты меня? Вообще не понимаю. В общем, Женя, вот у нас гость Ирина Кадзова. У Ирины Кадзовой недавно вот вышло такое пособие «Осетинский дома». Мы бы хотели сделать эксперимент. Я знаю, что ты любишь осетинский язык, обычаи и так далее. Тебе будет интересно. Мы тебе даем книгу. Там есть элементарные фразы, да? Да, мы прямо сейчас даже потренируем одну. О. Дзырдуаты хуызы дӕр дзы ис лӕвӕрд дзырдтӕ ӕмӕ дзы ис лӕвӕрд фразӕтӕ, зӕгъгӕ, ныхӕстӕ, цӕттӕ хъуыдыйӕдтӕ. Ир, зӕгъ-ма, Ирина, ныртӕккӕ мӕнӕ мах Женяйы куы арвитӕм, нӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ телеуынады къуымты абалц кӕна ӕмӕ йӕ бон уыдзӕн спайда кӕн ацы чиныгӕй. Ӕнӕмӕнг, мӕнӕ агурын темӕ ӕмӕ мын мӕ Алина, ацы чиныг куыд дарддӕр фӕлдахын, афтӕ зындӕр зындӕрӕй зындӕр Женя рафӕлдахдзӕн Я прям как будто к родственникам жены приехал. Это на Супруга осетинка, да? Берем супругу, вручаем книгу, говорит, супруга, дӕ хорзӕхӕй, дӕ хорзӕхӕй, это, пожалуйста, о, позанимайся со мной. Она говорит? Конечно. Все. Берем, можно сейчас взять сыкушиш. К сожалению, и на русском тоже говорить. Хотелось бы только не понимать. Вот как. А ведь Раздел она «Сыкушиш». посмотрит эфир, Женя. Цурасакта на бомбардисты. Авто. Тема «Сыкушиш», что делаешь? И вот здесь прям готовые есть выражения, которые можно с коллегами, мне кажется, потренировать. В общем, мы отпускаем Женю. Пока ты идешь, Женя, ты нам, пожалуйста, снимай весь свой процесс, как ты любишь, да? Ну, ты все, тебе не нужно объяснять, да? А мы с Ириной еще пообщаемся по поводу книги, да? Анчадыстан. Анчадыстан. Все. Отпускаем. Мӕн ма иустӕр цымыдис кӕны, канд ирӕттӕ дӕм ӕрбацӕуын сахуыр кӕнын, сӕ мадӕлон дзаг фӕхуыздӕр кӕнын сӕ зонындзинӕдтӕ, ӕви мӕнӕ ӕндӕр нацитӕ? Диссаг мӕм фӕкӕсы, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг мӕнӕ Женя куыд у, Ирыстонмӕ цӕрынмӕ чи рбацыди, уазӕджы хуызӕн чи рбацыди, цӕрынмӕ дӕр нӕ, фӕлӕ цалдӕр хатты чи рбацыди, ахӕмты дӕр бацагурынц ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын. Итак, разговорник у меня, теперь я пойду пробовать, действительно ли он так прост. Карина, дӕ райсом хорз. Кӕй райсом, уый хорз. Карина, кӕм цӕрыс? Уый Алагиры дӕр вӕййын. Алагиры мӕ хӕдзари, фӕлӕ куы фӕхъӕуы, уӕд горӕты дӕр баззайын. Афтӕ дыууӕ горӕттыл цӕрын, нӕ? Горӕты, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Алагиры. Стыр бузныг. Табуафси. Дӕ райсом хорз. Кӕй райсом уый хорзӕхтӕ уӕд. Фатима, цы дӕ фӕнды бахӕрын? Бахӕрин лывзӕ, дзӕбӕх хъарм дзулимӕ, стӕй цыхт. Дӕ хорзӕхӕй хӕринаг скӕн. Зивӕг кӕнын. Стыр бузныг. Мӕмӕ гӕсгӕ Женя дӕр тӕккӕ ӕрбахӕццӕ уыдзӕн мӕ иу фарста. Зӕгъ-ма, дӕ уарзондӕр дзырд ирон ӕвзаджы цавӕр у? Ахъуыды йыл кӕныс? Бирӕ уарзон дзырдтӕ мын ис ирон ӕвзаджы, рӕсугъд сты, зӕгъдзынӕн дзырд фендджын ӕмӕ арӕхст. Фӕлӕ адӕймаг дӕр хъуамӕ уа фендджын ӕмӕ йӕ дӕсныйад дӕр, йӕ цард дӕр уыдзӕнис парахат. Ма алцӕмӕ хъуамӕ арӕхса, нӕ? Мӕнӕ Евгений куыд у, афтӕ. Света, дӕ райсом хорз. Гас цу, Женя. Света, ды рӕсугъд. Стыр бузныг. Света, ам цы бадыс? Ам ертӕккӕ кӕсын мӕ ног программӕмӕ ӕмӕ агурын рӕдыдтытӕ. Стыр бузныг. Дӕуӕн дӕр. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Цы кусыс? Мӕнӕ съемкӕтӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ флешкӕйы баппардзынӕн. Бузныг. Алина, шалма махам зӕрдиаг ныхӕстӕ кӕнӕм, ӕмӕ Женя дӕр уӕдчигӕн фӕзындис. О, уӕлӕуӕнӕнӕй ӕмӕ ӕрбахонӕм савӕр ӕнтыстытӕ йын уыдис. Ма ӕвдӕлы вдӕлы рацу, Женя. Женя мидӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ чиныг дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Да. О, ма цы кусыс, Женя? Уый федтон, ой, Зуди. Цы кусыс? Бадӕм эфиром. Мӕнмӕ гӕсгӕ Диалог арӕзт ӕрцыдис. Зӕгъ-ма, ам цы бадыс? Мӕнӕ. Вот как раз ответ. А, кӕсын чиныг. Чиныджы. Чиныджы. Дзуаппытӕ иууылдӕр Дӕс минутмӕ ахӕм гыццыл диалог у тынг хорз. Сахуыр кӕнынмӕ, сархайынмӕ. Ага, мы Женя фӕрсӕм, как тебе, как ты справился? Хорз. Хорз. На самом деле, возможно ли вот, допустим, чтобы это было помощником для человека, который плохо разговаривает? Я думаю, если человек, в принципе, в осетино-говорящей среде, то есть ему легко. Я человек, который вообще, для меня это далеко, и то это легко читается. Чуть-чуть орфографию знать, а так очень легко. Я бы себе даже такую домой хотел. Классная штука. Это Ирина. Гайтма, Фыццаг гайтма. ӕхсӕвты дзӕбӕх ӕнтыстджын рауадысты дӕуӕн. Сау фӕрцы. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы бузныг, Женя, дӕуӕн дӕр. Стыр бузныг. Ага, Ирина дӕуӕн дӕр стыр бузныг зӕгъы. Надо не ага, а табуафси. Табуафси. Ма бӕсты ма иу бон сбадма Вот эти все простые фразы, они здесь. Уӕдӕ Иринӕйӕн бузныг зӕгъӕм, нӕ, абон нӕ студийы кӕй уыди. Стыр бузныг дын зӕгъӕм. Ирӕйы фыццаг чиныг у, ма дын дӕ сӕдӕйы фыццаг фӕуӕд, афтӕ зӕгъӕм, Хуыцау зӕгъӕд. Стӕй ма дӕм нӕ кӕсджытӕ бакастысты мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕй дзӕбӕх дӕнцӕг систой, ӕмӕ чи нӕ зоны йӕ мадӕлон ӕвзаг, уый дӕм фӕраст уыджын ахуыр кӕнынмӕ, райстин дӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕхсондзинад ӕрхӕсдзӕн канд дӕуӕн нӕ, фӕлӕ ма йӕхицӕн дӕр ӕмӕ йӕ цотӕн йӕ сомбонӕн афтӕ зӕгъӕм. О, сымахимӕ разӕн бузныг эфирмӕ кӕй фӕхуыдтат, балӕггад кодтат чиныгӕн дӕр, ирон ӕвзагӕн дӕр. Емӕ ӕнтыстджын ут ма ацы эфиры иронау дзурын чи нӕ зыдта ӕмӕ дзурын чи байдыдта, ахӕм уазджытӕ дӕр куыд уа, уый мӕ гӕсгӕ уыдзӕни стыр хъуыддаг. Бузныг. Ныр нын ис фадат, ныр мӕ Женя дӕр исты зӕгъӕд. Дарддӕр нӕм вӕййы реклама. Мӕ мады хорзӕхӕй иронау мӕнӕ адӕмӕн зӕгъ реклама кӕй уыдзӕн. Ӕмӕ? Дарддӕр реклама уӕ хорзӕхӕй бакӕсут. Браво! Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Бӕстӕтӕ бирӕ сты, дуне уӕрӕх, цард сӕ рӕвдауы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕ хуызӕн мӕ райгуырӕн зӕхх ацы стыр дунейыл нӕй. Балцон искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд мӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Эх, ӕвӕдза, адӕймаг райгуырӕн зӕххӕй дард куы вӕййы, уӕд ацы рӕнхъытӕ уӕлдай ахсджиаг ӕмӕ адджындӕр вӕййынц. Идар, нӕ йӕ бамбӕрстон, мӕ фӕсфӕд мыййаг искуыдӕм абалц кодтай? Нӕ, фӕлӕ мӕ уый фӕндыд зӕгъын, ӕмӕ афтӕ зынаргъ ашы зарӕгӕн йӕ ныхӕстӕ сты нӕ уазӕгӕн. Цӕмӕн? Уый та йӕхӕдӕг разурджын, нӕ сӕумӕ уазӕг у ӕмбалты Фатима. Дӕ райсом хорз, Фатима. Кӕй райсом, то уый хорзӕх уӕд. Разы дӕ нӕ ныхӕстимӕ, цӕгӕйдӕр хӕцы рӕнхъытӕ дын тынг зынаргъ сты. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, ӕмӕ алы ирон зӕхх чи уарзы ӕмӕ йӕм чи райгуыры, уымӕн ӕнӕуарзгӕ ацы дуне нӕй, нӕ райгуырӕн зӕхх, фӕлӕ фӕндаг дӕ дарддӕр куы ахоны, уӕд уӕд ӕй тынгдӕр фенкъарыс, куыд хохаг чызг, афтӕ. Мӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕй фӕзилӕнтӕ, уыгӕрдӕнтӕ, уыдӕттӕ мӕ цӕстыл-иу тынг арӕх уадысты ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕ-иу банкъард ис, афтӕ-иу мӕ-иу тынг фӕбӕллыдтӕн-иу рӕвдздӕр та отпуск куы рцӕуид ӕмӕ та нӕхимӕ куы фестин. Ма йӕ уӕдӕ нӕ кӕстытӕн дӕр гыццыл бамбарын кӕнӕм, нӕ ныхас сӕр Нӕхӕдӕг ӕй зонӕм, фӕлӕ уыдонӕн дӕр зӕгъӕм, нӕ? Кӕсӕй-иу ӕнкъард кодтай сӕ горӕтӕй? Ӕз бирӕ азты фӕцардтӕн Италийы, Неаполы горӕты. Йӕ афтӕ йӕ бауарзтон, раст цыма мӕхи Дзӕуджыхъӕу, ӕвӕццӕгӕн, а дунейыл ис бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ. Фӕлӕ нӕхи Дзӕуджыхъӕу нӕ мӕ райгуырӕн зӕхх ӕмӕ Италийы Неаполь иу бынатыл дӕр нӕ баивдзынӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнкъард кодтай, нӕ афтӕ зӕгъыс, Фатимӕ? Нӕви, диссаг мӕм кӕсы, уыйас аз нӕ куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй дӕс азӕй фылдӕр фӕсардта Итали. 16 азы. 16 аз. Ӕмӕ бирӕтӕ гӕнӕнимӕ нӕ арӕх куы нӕ пайда кӕной мадӕлон взагӕй, уӕд айрох вӕййы, нӕ? Фӕлӕ ды хорз бахъуыды кодтай уӕддӕр. Мӕ, мӕ ардыгӕй иуцдӕр цымыдис кӕны, ау, уыйас фӕсардта мӕнӕн ницы иузинӕдтӕ ис зӕгъӕм Ирыстонимӕ абаргӕ, нӕ? Зӕгъӕм, чи зоны, уыдонмӕ дӕр ахӕм сӕвӕрдӕр ӕгъдӕуттӕ ис кӕнӕд фӕткӕвӕрдтӕ. Нӕ хӕдзары кӕддӕриддӕр зӕлдис ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзаг. Ӕмӕ-иу нӕхимӕ-иу лагермӕ-иу горӕтӕй куы ныццыдыстӕм каникулты, уӕддӕр-иу сыхы устытӕ-иу Катерина, дӕ чызг цы сыгъдӕг иронау. Мӕ мын-иу ахӕм хъуымы зӕгъын ирон чызг зӕгъын нӕ дӕн, уӕддӕр мын нырма сывӕллон уыдтӕн. Ома ды горӕты схъомыл дӕ, нӕ фӕлӕ Гуыргӕ лагеры ракодтон, фӕлӕ ӕртӕ мыл куы цыдис, уӕд горӕтмӕ мӕ фыд уыдис шахтер. Уый хорз у. Мӕ фыд уыдис Садоны шахтерӕй куыста, фӕлӕ уый фӕстӕ афтӕ низ райста ӕмӕ горӕтмӕ рацыдис ӕндӕр куыст йӕ аивта ӕмӕ афтӕмӕй рацыдыстӕм горӕтмӕ. Фатимӕ, зӕгъ-ма, Неаполь-иу куы ракастӕ ӕмӕ-иу куы рымысыдтӕ, кӕннод сӕумӕ куы сыстадтӕ ӕмӕ-иу куы ахъуыды кодтай, Ирыстон куыд у, куыд, цавӕр рӕнхъытӕ-иу райгуырдысты, ды зарын тынг уарзыс, уый зонын. Ӕмӕ цавӕр Ды болис рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Мадам худӕм. Стӕй уӕд мӕм ис Италийы иу ахӕм, мӕ зӕрдӕйы чи ныххауди, ахӕм бынат остров Капри хуыйны, нӕ? Мӕ иу йом-иу куы уыдтӕн, нӕ йом ахӕм рӕсугъддӕр дзы ис. Мӕхи хъӕриумӕ хъӕриу хохимӕ никӕй барын, фӕлӕ йоцы бынаты-иу Цӕмӕндӕр-иу мӕ-иу фӕндыдис мӕнӕ ӕрдӕбон цы зарӕг азарыдыстут. Бӕстӕтӕ бирӕ сты дуне уӕрӕх, цард сӕ рӕвдауы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕ хуызӕн мӕ райгуырӕн зӕхх ацы стыр дунейыл нӕй. Ма мын иуӕйбӕрц, уал азмӕ мын иуӕйбӕрц фыстытӕ ис, видеофыстытӕ, цал хатты, цал хатты вӕййы, йӕ цы зарӕг фӕзары. Италиаг зарӕг та. Ӕмӕ нӕ куыд дзӕбӕх бамбӕрстам, нӕм ацы зарӕгӕй кӕй райдыдтам. Афтӕ ӕнкъарӕм нӕ уазджыты. Италиаг зарӕг. Гыццыл. Libertà, quanti volta piangere senza te, quanta solitudine. Fino a che Senza vivere io vivrò per avere te. Хорз ныхас кӕнӕм, фӕлӕ мӕн ацы рӕсугъддзинӕдтӕм кӕсын, мӕ фӕнды уыдонмӕ дӕр рахизын, сӕ кой кӕнын. Фатима, мӕн ацы рӕсугъддзинӕдтӕ ам сты нӕ фынгыл, нӕ стъолыл нӕ, ӕмӕ хуымӕтӕг нӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй сты дӕхи къухи арӕзт, ӕмӕ уымӕн стырдӕр аргъ вӕййы ӕмӕ зӕрдӕмӕзӕугӕ дӕр вӕййы уыцы дзаума. Зӕгъ-ма мӕн ацы хабӕрттӕ, ацы дзаумӕттӕ. Иууылдӕр дӕхӕдӕг скодтай? Ӕз афтӕ фенхъӕлдтон, цыма ӕлхӕнгӕ. Ну, ӕрмӕг балхӕнын заготовка хуыйны, декор та уый фӕстӕ мӕхӕдӕг сахуын, грунтовкӕтӕ. Ӕмӕ рагӕй кӕныс мӕнӕ ашы Мӕнӕ куыстыл хӕст? Иу иу ӕхсӕз мӕйы дӕн хӕдзары, мӕхи истӕмӕйты фӕрсын хъӕуы мӕ йодоныл фӕдӕн уал. Фӕлӕ дидинджытӕ рагӕй кӕнын полимерный глинӕйӕ. Адон дӕр дӕхи конд сты? Уӕдӕ. Мӕ адон мӕ фыццаг малусӕгтӕ сты. Мӕ хӕдзары ма адон уыдысты, кӕй нӕ балӕвар кодтон. Ӕнӕ мӕ хӕзнатӕ. Зӕрдӕмӕ ввахс чи сты, удӕн зынаргъ чи сты, уын загътон, ирондзинад бирӕ уарзын. Мӕ тынг рагӕй бӕллыдтӕн сахуыр кӕнын мӕхи сбыйын хи дыууӕ къухӕй цыллӕ кӕлмӕрзӕн. Мӕ мын Хуыцаумӕ фехъуыста. Мӕ мын ӕй мӕ къухы бафтауын кодта йемӕ. Мӕнӕн цы равдис? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсти мӕнӕ цӕфтӕ йӕ риумӕ кӕй нӕ лхъывта ӕмӕ сыл куыд цин кодта, уый руаджы дӕ стыр ӕнкъарӕнтӕ равдыстай бынат хъуыддагмӕ. Ай мӕнӕ ӕрмдӕсны дӕр искӕнӕн схонын, нӕ? Годы куыд ма схондзынӕ? Ӕгӕр у. Мӕ цы мын афтӕ, хӕмӕйдари мӕ мын афтӕ Алина фӕгӕпп ма кӕд ӕвзонг дӕр. Ӕмӕ тынг стыр. Фидар хӕс иу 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 Мӕхӕдӕг. Ух, куыд рӕсугъд у Фатима. Бакӕс-ма, куыд дзӕбӕх у. Фатима, ахӕм кӕлмӕрзӕн цас хъуыд рӕстӕг цӕмӕй скӕнай? Бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Иу фондз-ӕхсӕз мӕйыл Афтӕмӕй лӕугӕ баззадтӕн. Рӕсугъд у, иннӕ дӕр равдис. Фӕлӕ иннӕ дӕр уал равдисӕм ӕмӕ нын уӕд жуапп ратт. Ну и Фатима, дӕхи фӕндыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕмӕй райдайа быйын, фӕлӕ, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Ирыстоны куы цардаис, уӕддӕр ахӕм тырнындзинӕдтӕм уыдаид ӕрмдӕсныйадмӕ, ирон хабӕрттӕм. Афтӕ гыццыл ӕнӕуӕндон ӕвналын, фӕлӕ Ӕрыгон чызг ма куы уыдтӕн, киноты-иу нӕ федтон, нӕ зӕгъын, мӕ хуылфы тынг бирӕ ирондзинад ис, ӕмӕ мӕ кӕддӕриддӕр фӕндыдис мӕнӕ Гоганимӕ, Гогонимӕ, стӕй уӕд кӕлмӕрзӕн дӕхиуыл ӕркӕн, ӕмӕ йӕ афтӕ доны былмӕ ӕрхиз, мӕнӕ мӕхийӕн-иу афтӕ мӕ цӕстытыл-иу уадис, ӕмӕ-иу афтӕ кодтон. Мӕ прадед фӕцардис Ӕмбалты Елмырза рухсдзӕнӕт да фӕцардис 147 лет ӕмӕ нӕхи хохы Урсдоны. Ӕмӕ-иу мамӕйӕн дӕр-иу афтӕ загътон ӕмӕ бабуйӕн дӕр ӕх зӕгъын, раздӕр зӕгъын цӕуыннӕ райгуырдтӕн, ды да зӕгъын куы цардис, уӕд зӕгъын цы дзӕбӕх зӕгъын ын балӕггад кодта. Мӕ мад тынг къухджын уыдис, цы нӕ зыдта, иу ахӕм нӕ уыдис. Мӕ-иу ӕм мӕсты кодтон. Цы-иу скодта, уыдон-иу балӕвар кодта. Мӕ-иу мӕсты кодта. Йе ныр зӕгъын, дӕ цӕстытӕ зӕгъын, цӕуыл хардз кӕныс ӕмӕ цы зӕгъын байуарыс? Ныр дӕхӕдӕг афтӕ дӕ, нӕ? Фӕфыддӕр дӕ. Фӕфыддӕр дӕн. Мӕнмӕ сцымыдис кӕны сӕ орнамент, афтӕ зӕгъӕм, сӕ хуыз. О, кӕлмӕрзӕны мидӕг. Мӕнӕн ахӕм кӕлмӕрзӕн фыццаджыдӕр иузинад иумӕ мӕнӕ сылгоймаджы фӕлгонц, нӕ? Стӕй кинонывтӕй мӕ хъуыды ахӕм баззадис, мӕнӕ фырӕгъдауджын, уӕздан сылгоймаг, ома ахӕм хъуыдытимӕ мӕм баст у, ахӕм нывтимӕ. Ӕмӕ сын сӕ узор чи у, зӕгъгӕ, уый ирон орнаментимӕ баст вӕййы. О, нывӕфтыд. Нывӕфтыд, о. Алы нывӕфтыд. Салмӕн хӕсыдтӕн уыдмӕ мӕ бон не сси кӕцы мӕ дӕ уый тыххӕй. Тынг рӕсугъд нывӕфтыд у. Ахуырмӕ скодта Даураты Зӕлинӕ быйын, мӕнӕ сеткӕ сбыйынмӕ. О, стыр бузныг ын зӕгъын йӕ ардыгӕй, Зӕлинӕ, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, дӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдар. Фӕлӕ ма дыккаг бузныг та кӕмӕн зӕгъон, уый зонут? Дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ бады нӕхи Раргом сӕ кӕнӕм иууылдӕр. Цӕй, цалдӕр хатты йӕм бауадтӕн. Ӕрбацыдис мӕм, нӕ? Ёмӕ ӕнцондӕр, дам, куы ницы ис. Мӕсыгӕй дӕр афтӕ у. Мӕсыгӕй дӕр. Йӕ къух йӕ ахӕм бӕркадджын ӕмӕ зӕрдӕхӕлар разындис. Бузныг дын, Фатимӕ. Цӕмӕ рахизӕм, зоныс? Фатимӕ бацархайдта ацы аз фестиваль «Рон», зӕгъгӕ. Нӕу ууыл дины ныхас, фӕлӕ нӕ айрохи фӕстаг. Ир Фатимӕйы хуызӕн адӕймагимӕ дзурмӕ, дзурмӕ, зӕрдӕ дарын мӕ рон тыххӕй дӕр радзурдзыстӕм, нӕ, Фатимӕ? Ӕз дӕн сӕрыстыр, афтӕ кӕй рауадис, ӕмӕ мӕ цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ Йосы вазыгджын фестивалы сӕ бынат ссардтой. Йой тыххӕй Аланӕйӕн стыр бузныг зӕгъын. Къухӕй дӕсны чи у, нӕ, уыдонӕн сӕ бон у сӕхи равдисын, сӕ куыстытӕ равдисын ӕмӕ сӕ цӕмӕй адӕм базоной, уый тыххӕй йе ныр мӕн чи зоны, ничи нӕ, мӕхиуӕтты йеддӕмӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы афтӕ бафӕндыдис, ӕмӕ мӕ гыццыл фылдӕр адӕм базона. Ӕмӕ Алана загъта, ӕрбахӕсс дӕ кӕлмӕрзӕнтӕ. Сӕрыстыр дӕн, иу хатт ма зӕгъын, ацы фестивалы архайӕг кӕй дӕн, уый ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын нӕхи Алана Бзарты Аланӕйӕн стыр арфӕ кӕнын, йӕ афтӕ кӕй ӕрбамбырд кодтай, утыппӕт курдиатджын адӕмы, утыппӕт адӕмы ӕз мӕ цард дунейыл дӕр ӕвӕццӕгӕн никуы федтон ӕмӕ зӕрдӕмӕ ввахс цы у, иун зӕгъон, адӕм мӕн ӕрбацӕуӕггӕгтӕ цымыдис кӕй кӕнынц, йой зӕрдӕмӕ куыддӕр Кӕд ирон адӕймаг у, уӕд бӕлвырд у, нӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Ацы фестивалӕн йӕ мидис, йӕ кӕронбӕттӕны сӕй мидӕг ис. Мыййаг, истӕмӕй хорзӕхджын ӕрцӕуын, ӕви мӕнӕ дӕ куыстытӕ дын базоной, апарахат уой, ӕви цы кӕмӕндӕр йӕ бон у балхӕнын. Ног зонындзинӕдтӕ ӕрцӕуи, бамбӕрстон ӕхцондзинӕдтӕ, уыдон хорз сты. Ног зонындзинӕдтӕ о, фӕлӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй, цӕмӕй алчидӕр къухӕй чи архайы, нӕ йодон сӕ куыстытӕ цӕмӕй равдисой, сӕ апарахат уой ӕмӕ сӕ фылдӕр адӕм фена. Дыккаджыдӕр та куыд ӕххуыс, цӕмӕй дӕм ӕлхӕнӕг дӕр тыххӕй ма еныр знон фӕкастӕн ма бирӕ еныр зӕрдӕмӕ кӕмӕн цы цӕуы, ёсы дзаумӕтты раз-иу ӕрлӕууыдысты ма иу ӕлхӕдтой да ма ёй дӕр тынг дзӕбӕх нысан у. Цӕуын ӕххуыс хорз у ӕй дӕр. Рацыдӕн демӕ. Эх, нӕ эфир куыд рӕсугъд, куыд дзӕбӕх у. Фӕлӕ куыд къуындӕг у. Фӕлӕ куыд къуындӕг у. Мӕнӕ та мӕм оператортӕ вдисынц. Бауром, бауром, мӕ мах дӕр уромӕм, уромӕм. Мӕнӕн дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фыццаджы, цӕмӕй дӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдарай. Дӕ бӕллицтӕ куыдтӕм байхъуыстон, афтӕмӕй дӕм сты, цыдӕр фӕндтӕ уыдон сомбон дӕ къухты куыд бафтой, ахӕм арфӕ дын мӕнӕй, стӕй ма йӕ банкъардтон, Фатима кӕй у сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг ӕмӕ кӕй хӕссы ӕхцонзинад демӕ ныхас кӕнын. Мӕ дӕ хъуыддӕгтӕ дӕхи фӕндиаг уӕд. Зӕрдиаг бузныг. Ерма уыцы хъуыддаг дзы ис, мӕ ӕвӕццӕгӕн Фатимӕ нӕ бон сценӕйыл дӕр азардзӕн. Мӕн хъуамӕ загътаин, зӕгъын Фатима, афтӕ дӕр нал Афтӕ нӕма у фӕнды. Курӕм дӕ. Зарын ӕз никуы бафӕллайдзынӕн, уый та уӕд мын зӕрдиагӕй азардзынӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах дӕр бафиппайтат, абон у цыппӕрӕм август дыццӕг ӕмӕ Алина равдыстӕн йӕ райдиан аивгъуыдта ацы рӕнхъомӕ хӕрзбон зӕгъай, арфӕтӕ ракӕнай. Уомӕ ма куы бауагътаис кӕронмӕ мӕ ныхас зӕгъын, Идар, уӕд ӕй фехъуыстаис, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон у дыццӕг цыппӕрӕм август. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ сӕрдыгон бонтӕй ма нымадӕй баззад дыууын авд боны. Кӕд уӕ рагӕй фӕндыд искуыдӕм абалц кӕн, уӕд ма фӕзивӕг кӕнут рӕвдз. Мах та уӕдӕ ӕмбӕлджыстӕм иннӕ къуырийы. Ныр та уал музыкалон номыр. Абалц кӕнӕм мах дӕр ма байхъусӕм. Уӕдӕ, уӕдӕ. Сӕууон хурӕнгӕс у дӕ мидбылты бакаст, дӕ мидбылты бакаст, ой. Дӕ фӕлмӕн ныхас мын мӕ зӕрдӕйы ахызт, мӕ зӕрдӕйы ахызт, ой. Ой, тауарирама, ой, дӕ фӕлмӕн ныхас мын, ой. Ой, тауарирама, ой, мӕ зӕрдӕйы ахызт, ой. Мӕ мидхъуыдыты дӕр ӕрмӕст дӕу фӕмысын, ӕрмӕст дӕу фӕмысын. Ӕхсӕв дӕу мысгӕйӕ стъалытӕм фӕкӕсын, стъалытӕм фӕкӕсын, ой. Ой, тауарирама ой, ӕхсӕв дӕу мысгӕйӕ ой. Ой, тауарирама ой, стъалытӕм фӕкӕсын ой. Арвыл мӕй бӕрзонд ӕмӕ кӕума тагъд кӕн, ма кӕума тагъд кӕной. Мӕ сусӕг ныхӕстӕ лӕппуйӕн ма ракӕн, лӕппуйӕн ма ракӕной. Ой, тауарирама, ой, мӕ сусӕг ныхӕстӕ, ой. Ой, тауарирама, ой, лӕппуйӕн ма ракӕн. Ахуысса куы фӕдӕн, куы нал дӕн мӕхицӕй, нал дӕн мӕхицӕй. Уӕд та мӕ куы схонис цардӕмбал дӕхицӕн, цардӕмбал дӕхицӕн. Ой, дӕуӕрирӕмӕ, ой, агъуысса куы фӕдӕн, ой. Ой, дӕуӕрирӕмӕ, ой, куы нал дӕн мӕхицӕй, ой. Агъуысса куы фӕдӕн, ой.